Brobl yn asesu, yn gweld taw Jordan Williams yw'r opsiwn gorau. Williams ar ymwneud Cosby ar ergyd. Yn un pwerus ond yn syth at y gol o'r George Ratcliffe a dim problem iddo fe gasglu. Cic gornel unwaith eto yn cael ei chymryd yn fer gan y Seintiau. Farrell. Lawr i trio Hafi'r bel yn ôl, Ieuan Owen. Yn curo Marshall, mae Hulbert yn y canol. Ieuan Owen ar draws y gol, a mae Ieuan Owen yno. Mae Hulbert ar y posib pella. Ond methu cael y cyffyrddiad holl bwysig am symudiad. Owen yn creu, ond Hulbert methu rhwydo. Dan Williams yn trio cyfuno gyda y capten Leo Smith ar gornel y cwrt Cosby. Dan Williams fewn. Ac oedd hi ar Farrell yn y diwedd. A thi dros ben Jordan Williams, prif sgoriwr y gyngred. A Farrell methu cael i gol gyntaf fe. Robbie Wilmot. Ti at posib pella. Mikey George. Penny mas o'r Barton. Nawr Wilmot. Wilmot yn gallu creu unwaith eto. Dim un o chreuwr y Barri yn cael cyffyrddiad ar y bil. Gormod y gresym yn di yn y cwrt bach. Wilmot, nawr Barton. Ar y posib bella, mae fel! O, cam sefyll. Wel, cefnogwyr o dan a gan trin dathlu. Owen yn rhwydro, ond cam sefyll wrth i'r croesiau na ddod i fewn. Smith yn gyflymach yn dwyn y bel, a Farrell nawr at Dan Williams. Williams. Smith allan ar Brobl. Mae hwn yn gallu creu. Brobl ar draws y gol, a Marshall yno. Brobl di creu 12 y tymor yma. Dim ond Dan Williams sydd wedi creu mwy. Bydde cyffyrddiad gan Marshall fyna. Di dod o fe'n gyfartal. Smith. At Williams. Ymlaen, Brobl sydd â hi. Brobl. Draws y gol. I fewn â hi. Ratcliffe yn sefyll yn stond. A Brobl yn ei giro fe. O, falle o Ratcliffe yn disgwyl y croesiad. Ond yn syth i gornel a rwyd mae'n mynd. Brobl. Wedi sgorio ar nawr yn gallu creu. Jordan Williams i ddyblu'r fantes yn syth. Methu curo Ratcliffe sy'n dal i dir yn dda. Ond nawr maen nhw wedi cael y gol na. Seintiau Newydd. Maen nhw eisiau mwy. Maen nhw eisiau gorffen y tymor mewn steil. Mae'r bel yn y cefn. Ellis Williams yn oedi gormod. Jordan Williams yn dwyn y bel ac yn sodli. Dan Williams. Y croesiad at Brobl. A Jordan Marshall i rwyd ochr. Wel, cynnig gorau Marshall hyd yn hyn. Tipyn o bwer tu ôl i'r ergyd. Ond y cywirdeb yn ei adael e lawr. Ymlaen i'r cwrt. Ieuan Owen yn casglu o Redmond ar lawr. Owen! Wel, oedd e Shepherds i cael ei dwyllio. Maen nhw'n amddiffynwyr nôl yn neud i gwaith i'r Seintiau. Danny Redmond. Nawr Farrell. Gweld yr hediad gan Marshall. Marshall yn derbyn yn y cwrt. A Jordan Williams yn trio sodli ddi fewn i'r gol. Oedd Brobl yn opsiwn llawer gwell. Ond Williams eisiau'r seithfed gol ar higed yna. Farrell yn creu lle fan hyn i Jordan Williams. Jordan Williams, ond mae'n arbediad. A Ratcliffe yn llwyddo i gadw ddi mas. Mae'n tasgu mas am gic gornel. Williams yn beryglus yn y cwrt. A Ratcliffe yn arbed. Bale yn cael ei mlaen to gael Jordan Williams. Wel, Williams methu casglu yma. Brobl yn dawnsio hibio i bawb ar Bale. Cael ei gadw mas gan George Ratcliffe sydd yn arbed yn dda, yn isel. O, Brobl yn curo pawb ond y golwr. Gwaith unigol gwych
gan unig sgoriwr y gêm hyd yn hyn. Ac ysau at 10 munud ôl ar gêm, Wilmot at gefn y cwrt posbi, Seintiau fyny canol. A mi oedd yna ergyd gan Ieuan Owen. Mae dal ddim fewn ar peniad yn y diwedd dros y trawst gan Callum Seintiau. O am gyfle i'r Barri. Mwy nag un ohonyn nhw. Ond neb yn gallu rhwydo